feliz te desean tus amigas de parchís. Pero bueno, señorito, felicidades, mi amor. ¿Quién es la princesa más bonita de mi vida que cumple hoy? ¿Cuántos añitos? 6 añazos. Mirad a quién tengo aquí, a mi princesa y a mi principeso. Hola chicos, ya estamos listos y cambiaditos. Mirad mi niña. Sin dientecillos, a ver. Ay, Dios mío, mira, a Evan le salen los dientecitos y a ti se te caen. Mirad qué guapa la he puesto por su cumple. Señorito, ni mirar, yo estoy llorando como una magdalena porque se ha pillado la mano. Se ha hecho daño en la manita, pero creemos que no ha sido para tanto porque otras veces se da más fuerte y no llora así. Yo creo que está muy tontorrín. ¿A que sí, mi amor? Lleva 3 días que está muy lloroncín. Y ahora nos vamos a comer a casa de Daniela. ¿Pero hoy va a haber fiesta o no va a haber fiesta? Sí, va a haber fiesta. ¿Les enseñamos la fiesta entonces ahora? Vale. Os vamos a enseñar la fiesta. Os presento a la cumpleañera más guapa de la historia. ¡Yujú! ¿Cómo va tan bonita mi vida? Que me han dicho que esta tarta casi no está congelada, ¿eh, Daniela? ¿Está fresquita o qué? ¿Qué es? ¿Tarta helada? La mejor tarta del mundo, señores. Eso sí, descongelada, porque así muy mal. Pero en serio, tenéis que probar la tarta arcoíris de la Ramas. ¿Está? Bueno, mejor no la probéis porque si no ya no vais a poder parar de comprarla. Bueno, aquí estamos en un colchón llenándonos de purpurina de la falda de mi niña. Porque aquí mi prima la portuguesa no se le ocurre otra cosa nada más que regalarle una falda que echa purpurina para toda la familia. Para toda la familia echa purpurina. Mirad la cabeza de mi hijo lleno de brillantes. Sí lo veo. Que por cierto, os enseño... Ay, no veo del sol. Os enseño... ¿Qué os enseño? Os presento a mi prima favorita. Hola. Pero no la deis mucho pie que os vende Herbalife. Si alguien necesita una distribuidora de Herbalife entendida, aquí la tenemos. No se pierde ni un evento. No, en serio, que la quiero muchísimo. Hemos pasado muchas aventuras juntas, ¿a que sí? Sí, no se pueden contar. Algún día os contaremos las aventuras de las Rams. Pues podría ser un buen tema para un vídeo. ¿A que sí? No tenemos tiempo suficiente para hacer un vídeo. Mirar toda la cabeza llena de purpurina. Mi niño que ya le está creciendo el pelito por fin. Que nada más verle dice, ay, parece un mini Buda. Y yo, qué graciosa, no lo habíamos pensado. Oigan, señorita, ¿qué te ha traído el ratoncito Pérez que te estás quedando sin dientes? Un billete. ¿Un billete? Bueno, el otro dándome con eso en la cámara, pero bueno, eso se lo ha pegado del padre, yo creo, ¿no? ¿Tú tampoco me vas a dejar que te grabe, hijo? ¿Es sinvergüenzón? Oiga, señorita, ¿qué tal tu cumple? ¿Te lo estás pasando bien? Evan, cántale el cumpleaños feliz. Cumpleaños, che, Ahí va. Chun, cheren, chen, chen, chin. Ta, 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 ta.
ta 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 ta. Bueno, que estamos aquí hablando, que vamos, le estoy diciendo a mi prima que si nos invita el próximo fin de semana a Portugal, a ver si nos animamos y vamos, ¿te parece? Sí, ya es hora. A comernos una francesiña, madre mía, yo no paro nada más que, no paro de pensar en comida, esto tiene que ser una enfermedad, no puede ser normal. ¡Qué grito! Se acabó el cumple, nos hemos subido a Guadalajara porque el pobre Dries estaba sin sacar, mirarle ahí, tan feliz, que es que no hay manera, o sea, ya he probado de todo, el tío es que va a su bola, te pasea él a ti en vez de nosotros a él, en fin, vaya familia. Así que le hemos dicho al abuelo Pi, que venga a darse un paseíto con Dries y para que vea a su nieto. A su nieto, mi niño, con Olguita. Pequeño saltamontes. Mi pequeño saltamontes. Que no os lo he dicho, pero hoy es domingo y era el día de las votaciones. ¿Has votado? Sí, muchas veces. Sí, muchas veces. Vota, que me deslumbra el sol. Que me deslumbra el sol. He votado. Que por cierto, hoy podría haber grabado perfectamente el 24 horas mi marido me ignora porque él va a su bola, yo a la mía. De verdad, esta relación se está deteriorando por momentos. No sabía si contároslo, pero creo que ahora mismo Abel y yo lo único que tenemos de unión es el niño, en serio, ¿eh? No sé, esto de tener hijos es muy... Luego me ponen en el comentario, hija, estás todo el día quejándote. A ver, que no es que esté todo el día quejándome, es que esto es muy duro, esto es muy duro. Yo antes era una pareja feliz y ahora esto es un agobio continuo. Vamos, agobio no, pero es que yo la verdad no sé, yo os lo juro, a mí solo me apetece estar pendiente de mi hijo. Y esos chistecitos de pobre Abel, que no le haces caso, me tienen hasta las narices. Mirad ese chico de allí los saltos que está pegando. Ay, mierda, ha parado. Papá, ¿que por qué no saltas tú así? Lo mismo que, bueno, yo no tengo ni para empezar con él. A la altura del botón lo dejo. Sí. Que no, que me caigo. Ay, Alberto, si sabe lo que tengo en la casa yo ahora. ¡Ostras! Compartirlo. ¿Un heladito? Un heladito. ¿Qué haría yo sin mi yerno? Un heladito. El heladito mata, ¿sabes? Mata. Pues, Ahora mismo os prohíbo que me recomendéis helados. Sí, porque el otro día en el vídeo hubo un comentario, perdón, ahora mismo no me acuerdo del nombre, me cago en la leche, soy pésima para acordarme de los nombres, pero lo leí y fui al Mercadona a comprar. Nos dijo que nos recomendaba uno que se llamaba Polvito. Y yo, bueno, pues como de polvitos estamos justos, pues vamos a comprar un helado, Olga? Como de polvitos estamos justitos. Apenas, ¿para qué más? ¿Para qué más? ¿Para qué más? Yo con un helado ya me quedo satisfecha. Igualito al papá, ¿sabes? Cuando lo filman. Ya no lo hace, madre mía, es que de verdad, luego digo que el niño grita, pero es que todos le enseñamos a gritar. Es que es súper gritón. Pero es que lo importante es que sea feliz. Pues sí, lo importante es que sea feliz. Pero es que os juro que mete unos gritos de niño mayor. Ese no, vamos. A ver cómo grita mi niño. ¡Ah! No, este me ha salido como el padre. Basta que quiera que haga algo para que no lo haga. No, ese tampoco ha sido suficiente. Ahí
dicho. No hay que gritar sinvergüenza. Por cierto, ya os he recomendado a veces este pintalabios, pero es que os lo vuelvo a recomendar, es la leche, mirad. No mancha nada de nada de nada. ¿Te como o qué? ¿Te como? A ver, hijo, ¿tú te crees que yo puedo ir contigo por la vida dando esos gritos? Pero es que los hace súper seguidos, pero es que encendemos la cámara y se calla, jodido. ¿Qué te vas a hacer? ¡No me la caganda sin vergüenza! ¡Oiga, se acabó! ¡Se acabó! ¡Se acabó! ¡Eva! Nadie, te digo. Papá, ¿Qué? Dígamelo. ¿qué le dices a tu jefe? No, que me dice él a mí, que me ve correr y me dice, Alberto, tranquilo, que va muy deprisa, que estos correos, tú tranquilo. ¿Ves? Mira cómo sudas. Tranquilo. Es que eres un nervios y me lo has A pegado. las 6 de la mañana ya estoy sudando. Bueno, Mira, muy mal. Pues esa tripa no se baja. Esto, pues si estoy engordando para adentro ahora, ¿no? Mira, me estoy quedando como un silbido. Chavales, a ser felices. Que la vida es breve y hay que ser feliz, como sea. Antes de que se me olvide, me habéis preguntado mucho que qué estoy haciendo para el dolor de dientes de Evan. A ver, yo es que hay ahí un dilema de que dicen, unos dicen que los dientes sí duelen, otros que no, pero yo sí noto a Evan últimamente más movidito, más lloroncete, más penoso. Y no lo hago todos los días porque es malo para los dientes, porque dicen que los odontólogos dicen que se pican, pero mira, le doy este chupete. A ver, hijo, déjame enseñarlo. Le doy este chupete con plátano congelado. Y se lo pongo en el chupete, pues no por nada en especial, porque dicen la verdad que es más malo que bueno. Pero se lo pongo en el chupete porque así no lo coge él tan frío. Que parece que cuando lo coge al rato como que llorisquea. Entonces se lo pongo en el chupete y lo que hago es el plátano lo corto en tiritas y lo congelo, lo tengo preparado y cuando veo que está así muy lloroncete, que se mete muchas cosas a la boca, pues le doy el platanito con el chupete congelado. Bueno, pues aquí estamos. Yo estoy editando el vídeo de mañana porque esto va para largo. Y mi hijo se ha quedado frito, que está aquí, os lo voy a enseñar. Bueno, no sé si enseñaroslo porque se me va a despertar. Por cierto, se me va a despertar el niño, pero por cierto, si alguien me quiere regalar una silla nueva que no suene así, yo encantada de la vida, ¿eh? Porque madre mía, telita con la silla cada vez que me muevo. Mirad. Bueno, la cosa es que lo que os quería contar es que estoy aquí, que me iba a poner a editar, llevo 2 horas con el móvil y viendo vídeos en YouTube, que hacía un montón de tiempo que no lo hacía, pero bueno, una vez al año no hace daño, ¿no? Vale, pues resulta que, como os decía en el parque, pues hoy perfectamente podía haber grabado el 24 horas ignorando a mi novio, no, ignorándome a mí. Vale. Pues resulta que llevamos 2 días sin hablarnos, ¿vale? Y diréis, pues vaya cosa, ¿no? O sea, sin hablarnos me refiero que hemos hablado lo justo y necesario. Que por cierto, Eloy se ha levantado, ha limpiado toda la casa. Bueno, una maravilla. La cosa es que llevamos sin hablarnos 2 días porque el otro día mi hijo, bueno, el otro día no, hace 2 días, Evan me mordió la teta con sus 2 dientecitos y pegué un grito, o sea, el daño que me hizo fue increíble. La cosa es que
el momento nos sofocamos ahí. Pues la cosa es que le pregunto yo ahora que bueno, que si vamos a hablar de algo, que si tiene algo que decirme, y la respuesta es que no tiene nada que decirme. Y digo que vale, pues muy bien. Y al rato volvemos a hablar y me dice que por qué le pregunto que si tiene algo que decirme, que si yo tengo algo que decirle a él. Bueno, la cosa es que le digo, hombre, tú sabrás que llevas sin hablarme 2 días, ¿no? Y entonces me responde, no, perdona, la que llevas 2 días sin hablarme eres tú. Y yo, no, perdona, el que lleva 2 días sin hablarme eres tú. Bueno, que llevamos así media hora, ¿vale? La conclusión, que tengo un marido que es un orgulloso, que me deja hablar cuando le da la gana. Pero ahí está la ventaja de que no quiera salir en YouTube. Le pixelaré la cara ahora. ¿Por qué? Porque ahora no puede dar su versión de los hechos. Claro, lo que no sé yo es si no quiere salir en YouTube, si puedo contar que es un orgulloso. Esa es mi duda. No. No. ¿Puedo grabar tu audio? Tampoco. A ver, la conclusión que intento sacar... Esperad un momento. O sea, lo que trato de contaros es... Aparte de que envidio a esas parejas y, vamos, súper bonitas, que no discuten nunca, de esas que salen en YouTube, que todo es perfecto, y entonces yo me cabreo con Abel y pienso, vaya mierda, yo quiero la vida de no sé quién porque es súper guay y nunca discute con su marido. Lo mismo se tiran los trastos a la cabeza, pero claro, cuando estás enfadada eso no lo piensas, ¿no? Dices, joder, ¿por qué? ¿Por qué esta vida? ¿Por qué yo quiero esa de esas de allí, no? Bueno, la cosa es que qué cosa más curiosa, ¿no? 2 días perdidos de nuestra vida sin hablarnos, porque según él yo estaba enfadada y según yo estaba enfadado él. No sé, no entiendo. ¿Tienes algo que aportar a esta historia? Pues en esas estamos. Cri, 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 cri. No, en serio, que me divorcio, que me tiene... ¿No es gracioso? ¿Eh? ¿Me puedes explicar por qué llevas 2 días sin hablarme? Porque no, bueno, ya. ¿Tienes algún consejo que darle a alguien? A ser felices. A ser felices, sí. ¿Con un marido que no te habla en 2 días? O con una mujer que no te habla en 2 días. No me parece nada justo. ¿A ti te paga Samsung para enseñar en el móvil y hacerles publicidad o qué? Nos van a mandar 2 teléfonos nuevos, yo creo. Entonces ahora yo es cuando me pregunto, ¿lo mando toda la mierda? ¿O continúo con mi vida? ¿O puedo mandarle a la mierda a él? Qué vida esta, ¿no? ¿Qué opinas sobre todas las parejas felices que hay en Instagram? Que solamente están en Instagram. Entonces tú dirías que tú y yo somos felices. En Instagram. De verdad que solo por esa cosita merece la pena aguantarle. ¿Te das cuenta de la conversación de idiotas que estamos teniendo? ¿Eh? En serio, si a partir de este vídeo dejáis de verle en los vídeos es porque he decidido que me voy a divorciar. ¡Hurra! Pues bueno, a las parejas que suben vídeos de YouTube a ser felices. Pero no solamente en YouTube y en Instagram, en la vida real. ¿El qué? ¿A las personas qué? A los que hacen vídeos.
Que no solamente sean felices en los vídeos y en las fotos. Vale, ¿y eso quiere decir que tú eres solo feliz en los vídeos? ¿Te sirve el sombrero? ¿Qué sombrero? ¿Eh? ¿Cuál sombrero? Si te sientes identificada. No. Vamos a contarles la verdad. ¿Cada cuánto tiempo discutimos tú y yo? Si lo digo, van a tener que cambiar el nombre Del canal. del canal. Joder, a ver, macho, puedes decir algo positivo. Va a ser peleas loco. ¿En serio? ¿Cada cuánto tiempo discutimos tú y yo? Sí, yo cada 2 veces al mes. 2 veces al mes. Es un exagerado. Hace gracia, es que eres un idiota. Otra vez me voy a enfadar, en serio. Vale, ya. No. Me pongo serio ya. Vale, ¿cada cuánto tiempo discutimos? 2 veces al año. Sin en serio. En serio le odio, os lo juro, le odio. En lo que llevemos de mes es la primera vez que discutimos. Y es que no discutimos, porque yo era de las que se volvía loca y le llamaba de todo. Y me he dado cuenta de que no merece la pena hacer eso para nada. Pero claro, tampoco merece la pena que este señor me deje de hablar 3 días. Pero él verá cuando quiera darse cuenta de que no es necesario que estemos sin hablar 3 días y deje su orgullito a un lado y solucione las cosas en el momento, que es lo que creo que hay que hacer. Pararse un momento en el mismo momento y decir, a ver, ¿qué es lo que te ha molestado a ti ahora mismo? Tal cosa, y a ti tal cosa. Y nos hubiéramos ahorrado el estar sin hablar 2 días, ni el montar ningún pollo, ni nada. O sea, no hace falta que pase más de media hora de discusión. Bueno, pues vosotros que tenéis parejas normales y vidas normales, os recomiendo que ni montéis un pollo a los 5 minutos de que os enfade algo, ni que estéis 5 días sin hablar a alguien, porque Abel, tú imagínate que a mí hoy me pilla un coche por la calle. ¿Tú no te hubieras quedado con un cargo de conciencia que alucinas de no haberme hablado en 2 días? ¿Y si me pasa a mí? Pues, o si te pasa a ti, pero es que yo no soy la que te deja de hablar, ¿eres tú? Vale, sacar vuestras propias conclusiones. Pues si te pilla a ti pensaré que se joda por orgulloso. Sí. No, en serio, por favor, últimamente tengo un humor negro amarillo que no es ni medio normal. ¿Pero qué tienes que decir tú tanto, sí? En serio, le odio que te den, Abel, porque vamos, vaya conversación de besugos. ¿Despides el vídeo? Suscribiros. Daros a like. ¿Y tú para qué quieres que se suscriban si no quieres hacer vídeos? Que se desuscriba todo el mundo y así ya no te saco más. Para ver si te haces rica, Te meten a trabajar en Gran Hermano. Y tenemos una razón para terminar. Pues eso sería una experiencia brutal, ¿eh? A mí me encantaría. O también te pueden poner a trabajar en Salome. ¿Y en qué momento es en el que te dejo? Nada, cuando comienzan a decir que te vieron a ti en una discoteca con Juanito Pérez. Yo voy a ser como el chico ese, el novio de Sofía, que viene de que los paparazzi a preguntarme. Paparazzi. Yo no puedo hablar, la odio. Solamente diré eso. Tonto. Suscribiros, daros a likes. Daros a likes. ¿Qué más? Daros a no likes también. No, a no likes no, que si no YouTube no recomienda el vídeo. Bueno. No likes entonces. Pero si no, no me voy a hacer famosa. ¿Y no vas a trabajar en Salome? Y no voy a ir a la isla de los famosos. Bueno, pues denle a like. ¿Qué más se hace? Ah, la campanita. Ay, sí, la campanita. Activen sus campanitas. ¿Qué más se hace en YouTube? No sé, eres el experto. ¿Les quieres mandar un mensaje personal? No sé. No se casen, dice.
A ver, jolines, de mentira. verdad, estoy el rato me estropeas el vídeo. Cásense y divorciense. Idiota. Ah, no, no, ese no era el ole. Cásense, tengan un hijo y divorciense. No, mentira, ya, ahora sí, ya me pongo serio. No, es que llevas Ya, 10 ahora sí, minutos de vídeo diciendo las mismas Ya, tonterías. ahora sí me voy a poner serio. Es idiota, en serio. ¿Puedes despedir el vídeo bien? Vale, a ser felices. Gracias por ver el vídeo. Gracias por ver el vídeo. Dilo bien. Gracias por ver el vídeo. Buenas noches. Dame a dormir. Que muchísimas gracias por estar ahí. Un besito muy fuerte. Y... Ser felices. os quiero. Joder.